Zuckerberge! You did it! You did it! Thank you so much, bro. The next song. The next song, Monster Riding by himself. This song is about us, about love, about friendship. Do you want to say something? Do you want to say something? Assalamu alaikum, Abdullah Khalil. Концертіңізге келіп отқандарыңыз үшін үлкен-үлкен рахмет айтқым келеді сіздерге. Is there a lot of thanks for you coming? We'll have some technical moments, I think. So let's do exercise. Let's do exercise. That you be with me, that is
One more time. Go. Happy Masters over here. Thank you very much. Love you more. Bye.
Любовь мою согрей, любовь.
получить прослуги. Не говори, что чувства. Не могут жить в разлуке. Верите, фантазии, вестичи. Фантазии, любовь по красоте, любовь по красоте. Верите. Браво! Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Miss you too. Thank you very much. Be careful, be careful. Be careful. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Концерт басталғалы бері бір-екі ауыз қазақша сөйлеуге мүмкіндік болмай жатыр. Араларымызда қазақтар бар ма? Бар! Үлкен рахмет. Тойды көріп тұрмын. Өзіміздің көк туымыз көкте қалықтап тұрса, менің де дауысымды қалықпай, бәрімді сала беремін. Сол себептен туда келгендеріңізге үлкен рахмет, қолдап келгендеріңізге үлкен рахмет, елдің ыстық сәлеміне келгендеріңізге үлкен рахмет. Ел аман жұрт тыныш. Мен бұл әкімбай бақшы қатып өткеніңіз. Thank you.